Bonn apremidi e byenveni pour swiv sa enn bilten milye lazournen pour sa Merkredi le 1 Zilyet. Bann gran tit pour konmanse, Labank Santral in anonse ki i pe mentenir to lentere polisi moneter lo 1.75% pour sa trwazyenm kar lannen. Linyon Eropeen in souliny son lapresyasyon pour relasyon ki i annan avek Sesel, sirtou dan domenn maritim. Bann detay sa bilten aprezan, Bord Labank Santral Sesel pe mentenir to lentere polisi moneter a 1.75% pour sa trwazyenm kar 2026. Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comettant, ti dir sa dan en konferans lapres resaman pour donn lenformasyon lo to lentere polisi moneter. I ti dir ki sa desizyon ti pran pandan rankont ki Bord ti fer le 19 Zen 2026, kot zot ti osi deside gard lezot to lentere kle a menm nivo avek dezyenm kar sa lannen. Sa i enkli to lentere ki bann lenstitisyon finansyel i resevwar ler zot depoz larzan ki an ekse alafen lazournen, ki pou reste 0.25%, e osi to lentere ki sa bann lenstitisyon i ganny sarze ler zot vin pret larzan avek Labank Santral dan lenstans kot zot balans lo zot kont alafen lazournen pa sifizan pour kouver bann peyman, ki pou reste 3.25%. Egalman, poursantaz larzan an roupi ki bann lenstitisyon finansyel i bezwen kit avek Labank Santral pou reste 10%. Msye Comettant ti azoute ki tourizm i reste sa sekter ki kontinyen soutenir aktivite ekonomik, sa i menm si in annan en bes dan vol sorti Mwayen Oryan an rezilta lager Lanmerik ek Iran. Pour premye 3 mwan lannen 2026, nonm total viziter ki ti debark Sesel ti 90 589 000 viziter, e sa ti en bes par 22% si nou konpar sa rezilta avek rezilta pour katriyenm kar lannen 2025, kot sa letan pei ti resevwar 115 551 viziter. An term bann marse prensipal, nou pa'n war gran sanzman la in terms of lekel ki ti pli enportan konpare avek lannen pase. In reste Lerop, in reste marse prensipal. E Lerop, pour sa lannen, i pe kontribye 70% viziter ki debark Sesel. E Lazi i reste dan pozisyon e son kontribisyon i 12%. An term reveni ki sa sekter i zenere, estimasyon pour sa premye kar lannen 2026, an term kontribisyon direk, sa sekter in kontribye 281 milyon dolar, e sa i en rediksyon 16% si nou konpar li avek katriyenm kar 2025. Si nou konpar premye kar 2026 avek menm peryod 2025, savedir premye kar toulede lannen, estimasyon se reveni zenere par sa sekter in redwir par 5.9% si nou konpar li, savedir pour sa lannen konpare ek lannen pase, menm peryod, 5.9% rediksyon. Linyon Eropeen in souliny son lapresyasyon pour sa relasyon ki i annan avek Sesel, sirtou alokazyon selebrasyon 50 an laniverser lendepandans. Sa i sirtou dan domenn maritim, kot Linyon Eropeen pe ede pour konbat latak piratri, komers drog ek lapes ilegal. Ti atraver resepsyon abor bato Numancia de laflot naval Espanyol ki pe ede dan lalit kont piratri, lapes ilegal e lapes ki pa pe ganny rikorde e ki konmela dan por, ki ti akeyir sa resepsyon. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, i met lanfaz ki Linyon Eropeen pe siport Sesel e i pou kontinyen sa sipor. We really would like to underline that to Seychelles, to the Republic of Seychelles, that 50 years of the independence, we have supported you and we want to continue to do that in a spirit of cooperation and of partnership. Not of domination or anything, but of cooperation and partnership. And also in your interests and in our interests, which is, of course, what also Seychelles government has announced, the president has announced as his motto. So I think we want to continue on this, and the participation here today, thank you very much for that, is also a sign that you believe in this, and we are happy that we can continue supporting through Operation Atalanta your maritime security and the maritime security of us all, because of course the shipping lanes that pass here, that pass through here, need to be protected from pirates and from other illegal activities. And I think this is what these brave sailors are doing here, and we thank them very much for this. Pandan sa seremoni, Linyon Eropeen ti rekonnet zefor ki Lafors Defans Sesel pe zwe dan asir sekirite dan sa rezyon, e zot ti prezant en meday avek Kaptenn Luke Fonseca lo lapar lafors. So this is the EU NAVFOR Operational Medal, awarded for maritime operations within the region as we combat illicit maritime crime, including piracy, anti-narcotics and IUU fishing. And it's not about what I've done, it's about what the people of SDF have done. It's an honour to receive this medal, but it's received on behalf of all personnel that make up SDF. As I'm sure you're aware, I'm just a cog in the machine that is SDF. There's many people, from captains of the vessels who are deployed to the mechanics who work on the aircraft, and I play a small role in that. So I really feel that this medal, although it's an honour to receive, is for all of SDF personnel, and it's an honour to receive it. Letan i sorti isi, bato Numancia pou kontinyen son travay ziska ki en lot bato Linyon Eropeen i vin ranplas li e bann manm lekipaz i antre se zot. Se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e pas en bon larestan lazournen.